All Party Hills Leader Conference thi hekpen APHLC Rachari asong tum ke hai aphanle politics ke pathu kalima. APHLC asong tum ke armu kache sorlok asong loma. Mate song ajakong kache palong pen sorkar kangni longje phan no. Ahok ihurisi karbing noara tum APHLC Rachari asong phan lapuan aning kache thelo. Mithang chongdat chot sitami tangka chirungdun sing chirap chitu duno. Bonta aphi bangke APHLC arat chari asong tuma bangke raraphan kachung thuyason nang mandetlo. Rat chari asong alongke kemisena bang phu bang phita doji na pen kahino dak tumta doji. Irichimun chingdon de pu asaram thieson si abang phutinta aningang thin chitonte. Bonta rat chari along klama bangke kipangri pon kinangso. Bonta APHLC Rachari asong along abangke lapuson kalidetsi asap ke chokche abang phu bang phia phan pulotangte song pen ke soran chot asai ke klemsi nonamat thekponno la sonthot si ke damta por hut rajanti mo phan ke sor sonthot si puthot APHLC Central Committee along kangtangkri kai ke ka jabdun thip la penrar tu maning ka chithinae bang phu APHLC along lamjai sarpu angtong tia phan le thot stami sorpon tanglo Angtong tiaphan APHLC Rachari asong alamjai sarpu arpu pene ke hekchot kalisi APHLC primary member penamatsi hekchokno APHLC Rachari asong tungnon mat sorkar ke chari ajak anta avelang bonta mitha songja pietuma phan cheplung sor lok asai si ke klem lok lotangte APHLC asong Angtong jilang Pinyani Karbianglong arat aning kache thenai Angtong tiaphan ason song pen kipung podangte Angtong tiaphan aning ke pathe Karbianglong rartum APHLC Rachari asong phan ning kache the dojilang jong si raratum aning kache the avilo protangte APHLC asong along raratum dodunsi vote chupilang Laso tengjong si APHLC Rachari asong tum mithang klem rapper asong jang dong cheplung bom plutangte APHLC Rachari asong ki jutkok je phan deri dajima athi non malom APHLC asong along kachipaduk dun araratum APHLC asong along song hijang ki klem ke dam rapper ji kali akeng kachar thenglu lapen songang bom kachiplung lok pojong BJP asong along si kachipok duna phaisi ani wangamat nangklang bom tanglo Athi Kardino Thomas Council ke Japon CM Dr. Liram Longhang Rarphan ke Japon Rarphan Kanghon ke Pangbar Chirajoksi BJP along Chingbe Dunbongno La APHLC Rachari asong tum jasama tirpi ke jatum aning ka chikirla pon ave noateng songan pong akeng ke chartheng lok protangte song kang tangje phana bangke raratum matha masi un ipinno ke chokche jonghe sita nona maraphan matha pen kachidia bangke pathenangji Kalite ke rang GMSC kiligahut amta APHLC Rachari asong tum kilidun de Japan angring nang dobomro News report Carbing Long Life Kedamtang aruni phai ingkora sir kepen thongkebrai siani an dilai